Setelah ini kami hanyar menampilkan lamut yang dari tadi ditunggu-tunggu. Iya, mudah-mudahan kita bisa membedakan mana lamut, mana madihin ya. Iya. Kalau Nah, lamut ni nya kada tapi melucu, Bang. Tapi nya kayak bawayang gitu nah. Nah, kayak berkisah tentang seorang tokoh namanya Lamut. Iya. Kayak apa kisahnya? Langsung aja. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ulun aturakan. Dengan bismillah ini mula ku karang. Kartas pang dawat jualan dagang. Kartasnya putih selain lapang pena manulis tangan bagoyang. Tintanya titik garis di layang. Bukannya ulun pandai mangarang, hanya malipur hati nang girang. Lalu kisahnya tadi ulun rait pulang nang kaya tali dadayan. Tagala gincil, tagala gincal, ganjil wan ganal ulun sampaiakan. Jikalau pendek ulun panjangakan, jikalau targumpal kubujurakan. Wahai ananda, anandi, saudari, saudara tontonan. Baik lalaki atau parampuan, jantan batina, janda parawan. Jikalau ada hari ini tasama ngaran, harap jangan jadi pikiran. Maklumlah ulun sabagai palamutan. Tiada barbuku, tiada tulisan, tiada dicetak saparti koran, tiada dijual dari pasaran. Tiada bertajuk seperti Al-Quran. Hanya ini kisah atau dongengan. Kisah bahari kami bawakan dahulu kala zaman dewata. 10 parkara pulang kupadahakan. Satu parsatu pulang kusambatakan. Kena pang maknanya kusampaiakan. Satu pang tali, dua pang dadaian, katiga pang tungkat, ampat ukuran, kalima jarum, anam kulindan, tujuh kompas, delapan padoman, nang sambilan teori politik, nang kasapuluh lawan aturan. Balamut ini lawan aturan. Kalau kada, seperti urang gagilaan atau seperti urang tu kasurupan. Kisah bahari kami bawakan, bujurkah ini atawa tidak, benarkah carita atawa dusta. Dahulu kala zaman dewata, bubuhan samyang nabinya dewa. Apakah handak inya maminta dikabulakan Nang Maha Esa? Ini cerita negeri Palinggam Cahya. Negerinya aman makmur sentosa, tiada maling, tiada rampok nang wani mamasukinya. Rajanya adil wan bijaksana, dicintai oleh rakyatnya, Raden Bungsu digalar nama. Raden lah Bungsu, dialah raja. Urangnya adil wan bijaksana, namanya masyhur saantero dunia. Lamun awaknya gagah bagai garuda, lamun baparang nang kaya singa, parang wan tombak jadi sanjata. Tapi lamun lawan rakyatnya, muhanya manis ramah senyumna, nang kaya Bapak Isranor, gubernur kita. Dicintai para rakyatnya, jadi idola pamudi lawan pamuda di dalam nagarinya. Istrinya cantik, kada kira. Rupanya bungas manis langkarnya. Tatutup semua auratnya, kakamban habang menutup kapalanya. Bakambang goyang bagalang batis anak, rambutnya malintang wilis, alisnya rapi kada batulis, nang kaya bulan muncul sahiris. Putih pang kuning kuku panjang nipis, nang kaya gambar sampurna talukis. Tapi sayang seribu sayang. Inggih. Bapuluh-puluh tahun raja wan ratu tadi barumah tangga. Tapi balum jua bungas langkar tadi, tapi balum jua baisian keturunan nang pacangan manarusakan parajaan Paninggam Cahya. Akhirnya raja memanggil Labai Anglung Anggasina untuk mengumpulakan seluruh tabib di negeri Palinggam Jaya. Labai Anglung wan Anggasina ini adalah pegawai satia raja nang menjadi tangan kanannya, lalu terjadilah percakapan seperti ini adanya. Labai Anglung Anggasina. Inggih pun, kenapa raja? Wahini jua kumpulakan seluruh tabib di negeri Palinggam Cahya nang sakti mandraguna. Siapa nang kawa maobati aku sampai aku baisian keturunan, aku bari semuaan ke sininya. Apakah handak kubariakan? Sabarataan raja lah. Sabarataan. Biar amas intan permata. Amas intan permata kubariakan. Biar tahta di kerajaan Palinggam Cahya nih. Aku bariakan. Semua binian yang ada di negeri Palinggam Cahya nih. Semua binian kubariakan. Kecuali biniku haja. Ah, raja ini bisa banar jua. Oke, lamun kaya itu, ulun langsung mencariakan tabib nang gasan manambai pian raja. Lalu si Labai Anglung wan Anggasina manyusuri 100 kota 1000 desa. Lalu terkumpul 10.000 tabib di kerajaan Palinggam Cahya. Lalu dah langsung dikumpulakan di raja, langsung manambai itu si raja. Singkat carita, 10.000 tabib tadi yang menambai raja tadi, kadida nang kawanya menambai raja. Luar biasa. Saking anunya nih, saking kada ngalihnya, ngalihnya raja ini ditambai. Padahal raja tadi sudah berharap banar lawan tabib nih. Karena 10.000 tadi lah banyak banar datang. Tapi kadada satupun nang kawa menambai raja. Lalu akhirnya raja manangis titik banyu mata. Hatinya sedih tiada terkira, bapaluk lawan ini istrinya. Aduhai istriku, kadida lagi harapan gasan kita mandapat saurang putra. Singkat cerita, akhirnya raja ada mendengar habar burung. Sakalinya ada lagi seikung nang tertinggal semalam tuh. Inggih. Dari 10.000 tuh hanya Paman Lamut. Paman Lamut, inggih. Akhirnya raja memanggil Labai Anglung Anggasina. Labai Anglung Anggasina. Pun, kenapa raja? Buhan ikam tahulah lawan ngarannya Paman Lamut? Paman Lamut. Oh, itu padahal nang kami andalakan raja ai. Nah, kenapa kada datang semalam sidin ya? Soalnya pas kami datang ke rumah sidin memintai menambai pian nih. Sidin tuh kada mau dibari tadi tuh amas tahta lawan wanita tadi. Jar sidin, sidin kada parlu amas tahta wanita tuh. Oke. Inggih. Nah, kenapa jar? Intinya sidin itu tuh orang alim. Oh. Sidin tuh kada mau kaya itu nah diiming-imingi apa-apa, tahta jabatan tuh rasa sidin kecil aja. Kada mau. Tuh, apalagi pas sudah kami menyambat kaya itu, sidin langsung menyuruh kami bulik, handak sembahyang jar. Oh, berarti dasar bujur kada mau lah. Iya. Diimingi harta, tahta wanita kada mau jua. Kada mau jua si Paman Lamut itu. Oke, berarti aku harus datang nih ke hadapannya orang. Ih, pian harus datang raja ke Paman Lamut seorang. Akhirnya raja pun datang ke rumah Paman Lamut. Nggih. Melepaskan segala kebesaran dan atribut kerajaan. Raja datang babaju biasa, Nggih. kada pakai mahkota, Nggih. kada pakai pangkat, pengawal, ditinggal semunyaan. Datang mengetuk rumah Lamut. Nggih. Assalamualaikum, Paman Lamut. Waalaikumsalam, jar Paman Lamut. Kenapa pian datang ke sini, Raja? Ulun handak minta tolong banar. Itu langsung masuk, Langsung raja tu balutut di hadapan Paman Lamun. Minta tolong banar nah ulun. Ulun ni tolong ditambahi. Ulun ni handak banar baisian anak. Tolong pang kawakah pian maanuakan, karena jar urang ni ulun sudah mencoba 10.000 tabib kadada nang kawanya. Hanya pian aja nang kawa nih. Nah, ikam ni salah raja ai. Kenapa? Ikam tu baharap lawan makhluk. Padahal tu ikam tu harusnya kada baharap lawan makhluk. Aku ni manusia hina biasa. Yang ikam harus tu padahal adalah berdoa tu nah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya ikam kawa dikaruniai oleh seorang putra. Ikam ni kenapa gerang jadi handak banar maanu seorang putra tu? Ulun ni Paman Lamut ai handak baisian keturunan ni sebuting haja niat ulun. Kenapa ya? Ulun kada handak negeri Palinggam Cahya ni tahtanya gugur ke tangan nang salah. Ulun handak rakyat Palinggam Cahya ni sejahtera berataan. Inggih. Makanya ulun handak banar baisian keturunan, mudah-mudahan bisa melanjutkan tahta Palinggam Cahya. Lalu Paman Lamut berkata, lamun kaitu niat ikam, bakal kubantu ikam mendapatkan seorang putra. Tapi ikam harus baitikad dalam hati pian itu tentunya. Nang membantu ini lain ulun, tapi Tuhan nang Maha Kuasa. Lalu singkat cerita, Lasai. Ang luang sini kada umpat. Inggih. Nang umpat nih raja, ratu lawan lamut. Inggih. Tulakan batitiga ka Pulau Madu Dayan Madu Dupa. Badudus di belakang naga dimandii oleh si lamut. Lalu lamut ini berdoa, yaitu adalah doanya, silahkan disimak itu semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Ya Allah, berikanlah kami keturunan yang baik ya Allah. Sungguhnya Engkau yang Maha Mendengar, ujar si Paman Lamut tadi. Lalu akhirnya setelah pulang itu ke kerajaannya, dalam 1 bulan si ratu ini mengandung seorang putra. Lalu putranya lahir dan diberi nama Kasan, Kasan Mandi diberi nama. Akhirnya atas jasanya ini, Inggih. Lamut pun diangkat menjadi penasihat di negeri Palinggam Cahaya. Jadi dari kisah tadi itu, nah kalau kita ambil makna nih lah. Inggih. Pertama dari Paman Lamut nih, inya kada melihat imbalan apapun yang ditawarkan oleh raja. Artinya, amun kita berikhtiar atau kita berusaha membantu orang, jangan sampai melihat apa imbalannya. Oke. Harus dasar bujur niat ikhlas karena Allah Ta'ala. Masya Allah. Namun niatnya sudah baik, insya Allah pasti ada jalannya. Lawan jua si raja tadi, intinya jarnya belum paman paman. Intinya adalah pokoknya syariat tuh boleh, tapi berdoa lawan Allahnya jangan kada ketinggalan. Bujur sudah. Bujur kada? Bujur. Makhluk ini perantara. Allah, semuanya tetap kembali ke Allah Ta'ala. Biar jabatannya setinggi apa aja, kalau Allah Ta'ala kada meridoi, kada kawa jua lah, paman-paman acil-acil. Bujur lah. Bujur. Nah, orang Banjar nih cinta lawan ulama. Buktinya? Buktinya semalam haul Martapura lebih 2 juta orang cil lah, lawan lah. 2 juta. Datangan ke Martapura. Dari Samarinda. Oke. Samarinda apalagi paling banyak tuh. Apalagi? Bakandaraan. Tepuk tangan dulu gasan orang Banjar. Woi. Yang di sana belum tepuk tangan, tepuk tangan lagi yang paling nyaring gasan orang Banjar. Rese, rese, ujarku parmisi handak. Kakura katup di barumahan. Parmisi, parmisi, ulun bamandak. Tarbang basatup suara batahan. Pinang nang anum barangkap-rangkap. Pinang nang tuha barundun-rundun. Lawan nang anum ulun maminta maaf. Lawan nang tuha maminta ampun. kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.